Glaucoma na Maram Oiraga meet Udabadagi Ngakthoknaba Chang Naina eye screening Touthokpiyu HAINA Directorate of Health Services ki Director Dr. OINAM SANAHANBI na PHONGDORAKLI Wafam Mase National Program for Control of Blindness and Visual Impairment NPCV and VI National Health Mission Amade Directorate of Health Services Manipuri Sinduna Lamfelda Leiba State Ophthalmic Cell da Pangthokpa World Glaucoma Week ki Thoram da Mahakna Phongdokibani Uniting for a Glaucoma Free World Haiba Tim the Pangthokpa Thoram adu da Mahakna Makhatana Hai Glaucoma Hairiba Mit ki Anaba Makal Asi Matam Chana Test Touthoktunang Ngana Khangdoklabade Mit Tangada Apigani Tangbadagi Kanbangame Ngana treatment Pihaurabade blindness Tage Kanbangamgane Karigumba Glaucoma na object nerve da Sokhan Kiba Tarabade Yamna Kudung Tiningai Oi Glaucoma Hairiba Anaba Asige sign amasung symptoms kaya Laitabana Maram Oiraga Laina Asid Nade Haiba Kangbangamde Laina Asid Nai Natraga Nade Haibado Kangnaba Matam Chan eye screening Tobo Matok Tai Jahi Nifugi Makada Laiba Miyui Singna Jahi Anidagina Mari Fawgi Manungda Amutang Test Toba Jahi Nifudagi Humpu Pawgi Manungda Laiba Singna Jahi Ani Natraga Ahumgi Manungda Amutang Test Tauhopa Aduga Jahi Humfugi Matakta Laiba Miyui Singna Jahi Kudingi Test Tauhopa Yamna Tangai Fade Chaukat Palaibak Sing the day mid Tanglakpagi Maram Ase Glaucoma na Oi Aduga developing countries sing the na mid Tanglakpagi Maram Ase Glaucoma na Ahum Suba Maram Oide Glaucoma Thokhan by Yaba factor Karagi Manungda diabetes hypertension amade heart disease yaure Chaukalakpagi Matung in a lifestyle da Ahong Bakaya Lakpana diabetes hypertension amade heart disease nabagi Changsu Yamda Wankalakli Maram Aduna mid Kitang Nungai Raktaba Matamda Miyamna Matam Chana Test of Touthokpiyu HAINA so Magna Makata K Thauram aduda NPCV and VI State Nodal Officer Dr. Bikram Khoisnam amasong Manipuri film actor Boni Gurimbayumsu saruk yakhe. Han da ngana kido ogadi khahoragadi makal magi chanaba makalam eye drops isina doini and that also lifelong sina doini aduna sum leptana sum sina kaduna kawre khole na amu tawtaragadi aidi yengi aidi hida happy aidi smile tore handagi akoina sesam hairabada BP hairo BP ki hida si sa matamda namdam nagani sa ni sa ba hore lep ya namdam nagani hai bagi adu maina ngasai ki akoi kenu se eye drop se lifelong in habaka do rimina akoi Touthokpa yaw taraga su adu smile tawre na hada ika mai tawri habagi amuk check tawbagi taw darkar oi habagi wakalona sisu ai thamhanjani